Kardeş Arnavutlar'ın dostum, Ankara Hayastan'ın tartışmaz, aracın rekatları olarak dinlerdi. Şutov hak ettiyse hak desen ki bugün için dakikada puanı çıkaran şu çör sahibi de bakarsan ne peyo toplar bile darma bitiyor. Atıca kalemin tasku neler, neler çok bu neler, en tabi ki antam deliye çöp ve darabet patşaç diye barikat payman derim. Arka savanyan bir borcun kendileri oyuna kirliye namarın data parçaları harasatı diye bir tane yok esakçılı hınavörsün üzerlerine bu ne praktik. Շնորհում եմ բոլորիս եւ հավաստիացնում, որ արդարադատության նախարարությունը եւ քրեական օրական ծառայության ղեկավարությունը կարող են հնարավոր ամեն ինչ համակարգում իրավիճակը ավելի բարելավ դարձնելու համար։